Nyob zoo na, nyob zoo hnub no ces kuv tuaj txog ntawm kuv neb lawm na, es kuv tso cov noob xaum me me no rau nej saib na, lawv yuav tab tom noj mij, noj mij Kaus Lim na, mij ntsim. Ces no tsis muaj ces kuv los nram tsis yog ob los ces kuv yuav tau cov ib pob mij no rau lawv noj. Noj lauj, ntxim hlub tag zog cov nyom no na. Puas qab? Ntxim hlub tag zog cov nyom no na. Tshuav leej twg ne, tshuav nyuag xais nyuag noob na, Lis yom. Nyob rau sab Noom Phej no ces lawv tsis muaj cov mij no na, ces tuaj nrad tuaj ces kuv yuav rau lawv noj, noj qab tag zog. Nrog kuv mus saib cov me nyuam yaus no ke na, ntxim hlub tag zog na. Tej no neb ho zoo, tej no neb, koj nyob ib nyuag tom es mus nais kuv saib koj hab. Tus no yog tus noob xaum na. Tus noob xaum ho tus loj zog na lub tsho dub dub no ces kuv tus noob xais thiab na. Lawv noj ntsim thiab ho qab thiab. Noj puas ntsim? Ntsim os, puas qab? Qab ntag ne. Koj nyob tom ntej los zoo, koj nyob tom mus na qhov chaw los. Nyob tom na qhov chaw los. Kuv tus noob xais thiab tus niam hluas thiab nws cov phooj ywg thiab, cov no yog kuv cov noob tag nrho. Lawv noj ntxim qab tshaj plaws na, ntsim ntsib kawg tiam sis lawv noj tej thawj zaug ces lawv nyiam noj tej zaug. Puas tau tas? Tsa lub tais kuv saib ho, yuav tas na. Tsa kom pom zoo. Cov koj nchuav lawm, cov koj nchuav lawm. Cia lauj. Ntsim tias tas na. Tso li no rau nej tau saib xwb na, kuv cov noob no ntxim hlub tas zog. Noj tas ces nyias tau nyias lwj qhov ntsim. Sib ntsib dua na, sib ntsib dua rau lub sij hawm ntxov phooj ywg. Tej tes nkag los no ces pab txhawb nqa rau kuv thiab na. Peb sib ntsib dua rau lub sij hawm.